Sula dtosaímid, tá fabhar beag agam le hiarraidh oraibh. Tá mé ag iarraidh an sprioc 1,000 síntiúsóir a bhaint amach, sprioc an-tábhachtach domsa é seo. Le do thoil, brú an cnaipe 'Subscribe'. Níl ann ach cliceáil amháin, ach tugann sé spreagadh ollmhór dom leanúint ar aghaidh ag déanamh físeán. Go raibh míle maith agaibh! Shínigh an fásach go forleathan agus go neamhthrócaireach, a gaineamh ag lonrú cosúil le hór leáite faoin Domhnach gan trócaire Margaret Lane. Chuaigh cailín bó, cumhaite ag caillteanas agus uaigneas, go mall trasna na machairí torthúla. Bhí a capall, Buckshot, ag siúl go trom, cos cúil amháin stróicte ag carraig ghéar laethanta roimhe sin. Rinne sí iarracht é a scíth a ligean chun ligean don chneá a chnutáil, ach dhiúltaigh sé fanacht ar gcúl. Thug sé fós í, fiú agus í ag titim. Stróic Margaret a mhuineál dorcha allas. Éasca, buachaill, a dúirt sí. Níor thairg an fásach trócaire agus bhí uisce beagnach imithe. Mar sin féin, lean Buckshot ag tarraingt í i dtreo cinn scríbe Onitnit. Bhí buidéal uisce Margaret ag sileadh le gloine amháin fágtha. Bhí sí tar éis ciondúladh go cúramach, ach d'ith an fásach neart níos tapúla ná mar a d'fhéadfadh sí a thomhas. Bhí gach iomaire mar an gcéanna, gach spéirlíne blurred ag teas. Shíl sí faoi filleadh ar ais, faoi ghéilleadh don ghaoth thirim agus don deannach gan teorainn. Ach bhí cluasa Buckshot ag fliceáil ar aghaidh, a shúile dírithe ar rud éigin chun tosaigh. Shiúil sé ar aghaidh, diongbháilte. Cad a fheiceann tú, seanchara? whispered Margaret, ag cloí leis an snáithe tanaí dóchais a mheall a céim. Mura mbeadh a toil, Bheadh sí cheana féin curtha faoin ngrian agus lig an gaineamh a cnámha a éileamh. Rinne an fásach a rún a thástáil le gach uair a chuaigh thart. Bhí buzzards ag timpeallú go hard, scáthanna ag sileadh ar an ngaineamh cosúil le comharthaí. Chuimhnigh Margaret ar scéalta a hathar faoi lucht siúil caillte, cnámha ag bánú faoin spéir, a n-anamnacha á scriosadh ag an tost. Dhiúltaigh sí a bheith páirteach leo. Bhí leathar a bríste hata ag scoilteadh le teas. Bhí a léine ag cloí le allas agus líonadh a bróga le gaineamh ag gach céim. Mheas sí trócaire do Buckshot, ag cur deireadh lena fhulaingt sula bhfuair caitíní é. Ach chuir an cuma ina shúile an smaoineamh sin ina thost. Dóiteadh diongbháilteacht iontu fós. Bhí a fhios aige cosán nach bhféadfadh sí a fheiceáil go fóill. Thit oíche ar an bhfásach ar deireadh. Shínigh brat brat réaltaí ar fud na síoraíochta. Thit Margaret as a chéile, a cosa ag croitheadh le tuirse, agus thit sí síos in aice lena capall. D'fhuaraigh an t-aer go géar. Cleas cruálach an fhásach. Chuir Buckshot a cheann síos, ag nuzzling a gualainn, ag spreagadh í chun éirí. Leag sí a lámh ina giall. Tá níos mó creidimh agat ná mise, chodail sí a bhite, ag dúiseacht le caitíní ag yipping trasna na machairí, a n-uaine ag iompar cosúil le caor de thaibhsí. Sheas Buckshot fara. Gortaithe ach gan bhriseadh, mar dá mbeadh instinct ársa éin á threorú. Nuair a dhoirt an t-éan ar an ngaineamh, tharraing sé í arís. Faoin dara lá, gan uisce, bhí liopaí Margaret ag scoilteadh agus a radharc ag dul i laghad. Bhí teas ag simirt, ag casadh an aeir isteach i mirage cruálach. Shíl sí go bhfaca sí crainn, aibhneacha, fiú aghaidheanna a bhí imithe le fada. Ach bhog Buckshot go seasta, gach céim tomhaiste, a chluasa dírithe ar rud éigin i bhfad i gcéin. Lean í Margaret go híseal thar an gcorn diallait, ró-lag chun ceistiú a dhéanamh air. Lig sí dó a threorú, ag muinín a cuid céadfaí níos mó ná a neart ag dul i laghad. Gach jolting a céim, sheol pian suas a spine, ach chloígh sí leis an gcorn diallait. Faigh é, buachaill, a dúirt sí go géar. Más rud é go bhfuil rud ar bith anseo fiú é a fháil. Is leatsa é. Go déanach tráthnóna sin, d'athraigh an fásach. Thug Margaret faoi deara ar dtús athrú sa ghaoth níos fuaire ag iompar rian teise. Ansin, d'éirigh an gaineamh as paistí cloiche, streaked le féitheacha mianraí. Snorted Buckshot, cluasa prickled, luas ag dul i méid in ainneoin a ghoirt. Thóg Margaret a ceann suas, súile ag déanamh iarracht. Ar an spéir, d'éirigh aillte géara agus dodhéanta cosúil le spin ainmhí ársa. Chlaon sí 3 threo. Idir na haillte shimmered glas, faint ach undeniable. Bhuail a croí. An bhféadfadh sé a bheith fíor? Bhuail sí a leicne, cinnte gur cleas eile de tart a bhí ann. Ach rinne Buckshot nickered agus bhrú sé ar aghaidh, cinnte agus seasta. De réir mar a tháinig siad níos gaire, d'éirigh an glas ina smionagar, ansin tar, ansin crainn díreacha, ag cloí le saol ar feadh na cloiche. Rinne Margaret caoineadh, deora ag gearradh tríd an déanach ar a aghaidh. Thóg Buckshot luas, ag titim, ach ag diúltú stopadh. D'éirigh an t-aer níos fuaire, níos saibhre, líonadh le cogar duilleoga. Don chéad uair le laethanta, bhraith sí uisce. Ní boladh phantom de mirage, ach an úire dosheachanta don saol. Leath gleann i bhfolach os a gcomhair faoi chosaint ag aillte dofheicthe ón machaire. Chroch Margaret sa diallait, beagnach ag titim. Thug Buckshot í díreach ina treo mar dá mbeadh léarscáil scríofa in instinct á leanúint. Shroich siad cosán caol a chas idir boulders, an cloch ag radaíocht teasa cosúil le éan. Chloígh Margaret leis an diallait agus Buckshot ag siúl suas, hooves ag bualadh spréach i gcoinne carraig. Corr caitíní yipped taobh thiar díobh, tarraingte ag boladh na leige, ach chuir na haillte cosc ar a gcosán. Chlaon Margaret sa diallait, raidhfil réidh, ach níor lean na creachadóirí. Chas an cosán go tobann agus os comhair a súile d'oscail fís nach raibh sí ag súil léi riamh. Shínigh féar glas cosúil le cairpéad. Shimmered ribín uisce agus i bhfad i gcéin, d'éirigh spré bán ó eas. Oasis. Thit Margaret as a chéile go mall, a glúine ag cromadh, agus thit sí sa féar. Bhrú sí a aghaidh ar an talamh tais, ag ól a fuar mar shlánú. Staggered Buckshot in aice léi, ag croitheadh le tuirse, ach chuir sé a muzzle isteach sa slú. Líon fuar fuaim a óil í le buíochas níos doimhne ná focail. Chuir sí uisce i gcupán ina lámha, an blas glan agus milis, an ceann is fearr a bhí ar eolas aici riamh. Rinne tú é, a dúirt sí go gar, deora ag meascadh leis an slú. Shábháil tú muid beirt. Thóg Buckshot a cheann suas, ag sileadh braon óna liopaí. Súile bog ach geal le rún gan bhriseadh. Bhí an teas ag tundráil i bhfad i gcéin, a spré ag éirí cosúil le deatach i gcoinne na haillte. Shuigh Margaret níos gaire, gach cnámh ag pian, agus lig an ceo a aghaidh a bhfuarú. D'fhás raithneach agus bláthanna fíona tiubh timpeall an linn ag a bhun, a dathanna ag dalladh tar éis an oiread sin gainimh. Leothlú éin os cionn, flashes de ghorm agus dearg i gcoinne na carraige. Rinne sí gáire, an bhfuaim ea ach fíor. Bhí sí tar éis siúl tríd an ifreann agus ar bhealach éigin bhí neamh ag fanacht taobh thiar de bhallaí cloiche. Sheas Buckshot in aice, a chairt fós ea, ach níos lú feargach anois go raibh a líon ólta aige. Scíth a ligean seanbhuachaill, a dúirt sí. Ag iniúchadh níos faide, fuair Margaret rud éigin nach raibh sí ag súil leis. Cosán faint ach diongbháilte ag dul ar shiúl ón linn. Bhí comharthaí úsáide sean ar an talamh, carraigeacha glanta. Ruts faint de rothaí a bhí imithe le fada. Tarraingíodh fiosracht í in ainneoin tuirse. Lean sí an cosán. Buckshot ag siúl go dílis taobh thiar di. Ní fada ón eis, leath i bhfolach ag crainn, bhí cnámharlach tí. Bhí adhmad aimsire ag brath ar a chéile, fuinneoga dorcha, an díon ag titim i páirteanna. Chuir na fíniúnacha suas na ballaí, á éileamh orlach ar orlach. Stop, Margaret, croí ag bualadh. Bhí duine éigin ina gcónaí anseo uair amháin, ag sníomh beatha isteach sa ghleann rúnda seo. Bhí an bothán ag insint scéalta i dtost. Bhí sorn meirgeach ag titim i gcúinne amháin, a bholg iarainn scoilte. Cathaoir fada bliste ina luí leath curtha i gcarn. Líon na neadacha éin na rafters. Mar sin féin, in ainneoin meath, bhraith Margaret teas san áit mar dá mba rud é go raibh macallaí gáire fós ag cloí leis na bíomaí. Shuigh sí isteach, méara ag scuabadh an fhráma. Cé tú féin? a dúirt sí. Fuair tú paradise. Bhain Buckshot ag an doras, hesitant ach fiosrach. Thit Margaret isteach ar urlár na gcnapán, ró-mhór. Bhí an fásach tar éis iarracht a dhéanamh a saol a éileamh, ach bhí an chinniúint, nó b'fhéidir Buckshot, tar éis í a threorú chuig tearmann i bhfolach. Tháinig oíche bog agus cumhra sa ghleann. Chan cearcán, rinne froganna croc sa siú agus bhí an t-aer ag boladh bláthanna seachas deannach. Thóg Margaret tine bheag in aice leis an bothán, a solas ag fliceáil i gcoinne na mballaí scríosta. Bhí Buckshot ag féirí go dlúth, cluasa ag croitheadh, ar deireadh ar suaimhneas. Leathnaigh Margaret ar ais i gcoinne cloiche, bolg lán d'uisce glan, agus bhraith sí buíochas ag sileadh tríd. Bhí sí beo. Níos mó ná sin, bhí áit tagtha di ina raibh an saol ag rá fós. D'éirigh an t-uigeannas a bhí ag meáchan ar a gualainn beagán. D'fháiltigh an gleann roimpi mar dá mba leis an áit í. Agus í ag faire ar na réaltaí ag teacht os cionn na n-aillte, bhí Margaret ag smaoineamh ar na daoine a bhí ina gcónaí sa bhothán uair amháin. Taiscéalaithe ag iarraidh talaimh, outlaws ag iarraidh dlí, nó b'fhéidir díreach aislingeacha a thit ar an míorúilt céanna. D'fhéadfadh sí beagnach cloisteáil gáire ar an mbé, boladh stobhach ag suí ar an sorn a bhí anois briste. Compord an smaoineamh í seachas eagla a chur uirthi. Ní raibh an t-áit seo haunted. Bhí sé beannaithe. Shiúil Buckshot thairis agus chuir sé síos é féin in aice léi, a bhais te seasta i gcoinne a taobh. Leag sí lámh ar a gualainn. Tosóimid arís anseo, a gheall sí. An mhaidin dár gcionn, dhúisigh Margaret le hamhrán éin. Bhí solas na gréine ag sileadh trí duilleoga ag péinteáil an gleann óir. Shín sí, corp ag pian, ach athnuaite, agus líon sí a buidéal ón sruth. Bhí gort Buckshot ag breathnú níos glaine, an athshladaithe, mar dá mba rud é go raibh sé féin ag leigheas níos tapúla san áit seo. Stríoc sí stiallacha óna léine chun é a cheangal, ag humming go bog, Shábháil tú mé, agus sábhálfaidh mé tú. Don chéad uair le blianta, bhraith sí cuspóir thar marthanas. D'fhéadfadh an gleann seo a bheith níos mó ná tearmann. D'fhéadfadh sé a bheith ina teach. D'éirigh sí agus rinne sí staidéar ar an bhothán, ag samhlaíocht ballaí á gcóiriú, deatach ag dul ó na simné arís. Chaith Margaret an lá ag iniúchadh. Bhuail sí caora fiáine sna tiúbair, a sú ag stainning a méire. Rith coiníní trí fothairí, rianta fiáine ag casadh feadh na n-aillte. Níor stad an rothar S croí don ghleann. Fuair sí bainis cloiche in aice leis an bothán, b'fhéidir scioból nó corral a bhí imithe le fada. D'fhás féar tiubh, foirfe le haghaidh faire. Rinne sí aoibh gáire, ag samhlaíocht Buckshot ag dul i saile agus láidir arís. Bhí an fásach lasmuigh cosúil le domhan eile, i bhfad i gcéin agus go cruálach. Anseo, bhí an saol flúirseach, flaithiúil. Whispered sí paidir buíochais don talamh, don chinniúint, agus thar aon rud eile don chapall a threoraigh í. An oíche sin, las Margaret tine eile agus rinne sí cócaireacht ar an mbeagán pónairí a bhí aici. D'ith sí go mall, ag baint sult as an mbéile mar dá mba féasta a bhí ann. Sheas Buckshot in aice, sásta, a cluasa ag fliceáil go leisciúil. Leathnaigh sí ar ais agus rinne sí staidéar ar na réaltaí a bhí frámaithe ag eillte. Bhí a hathair tar éis a rá léi uair amháin go raibh an iarthar ag briseadh na lag agus ag tástáil na láibe. Ach uaireanta, díreach uaireanta, d'íoc sé as iad siúd a dhiúltaigh géilleadh. Rinne sí aoibh gáire go bog. B'fhéidir gurbh é an gleann seo a luach saothair, a deis chun athbhunú, chun brí a shníomh as uaigneas. Bhraith an sceith thapa go tapaidh an saol sa ghleann ina rithim. Dhúisigh Margaret Lane gach maidin le cumha an tsrutháin agus le fuaim an easpa uisce ag athshondas as na haillte. D'éirigh sí tinn óna brat, splach sí a aghaidh le huisce fuar agus thug sí aire do thart Buckshot. Bhí an gort tosaithe ag leigheas agus gach lá chuir sé níos mó meáchain ar an gcos. Bhraith an fásach lasmuigh mar bhrionglóid a bhí éalaithe aici, uafás a bhí ag dul i léig cheana féin. Anseo, bhí an t-aer ag iompar boladh an féir fhliuch agus gach maidin ag cogarnaigh gealltanas. Don chéad uair, lig Margaret di féin dóchas a bheith aici. Agus í ag iniúchadh in aice leis an tsruthán, fuair Margaret crann féiteog leathfholaigh taobh thiar de thigh bán. Bhí a chuid géaga luaite trom le torthaí, beag ach milis. Chuir a gáire iontas ar na héanlaith nuair a bhain sí greim as ceann acu, súnna ag rith síos a smig. Bhailigh sí níos mó, líonadh a sciúrta, agus thug sí ar ais chuig an gcábán iad. Ar feadh míonna, bhí sí ag scríobadh ar phónairí agus ar fheoil thirim. Anois bhí sí ag cóisir mar bhanríon. An tráthnóna sin chuir sí féiteog ar thairseach an chábáin mar bhuíochas. Is bronntanas é an gleann seo, a dúirt sí go ciúin. Ní dúirt an aill tada, ach rinne na duilleoga rustle mar dá mba rud é go raibh siad ag aontú. Ar feadh tamaill bhraith sí beannaithe. D'fhás Buckshot níos láidre le gach seachtain a chuaigh thart. Rith sé achair ghearra anois, ag spraíúil go spraíúil ag scáthanna. Scuab Margaret a chóta go dtí go raibh sé ag lonrú mar chopar snasta. Is minic a chuir sí a leisean i gcoinne a mhuineáil ag cogarnaigh. Thug tú anseo mé. Is tú an fáth go bhfuil mé beo. D'fhás an nasc eatarthu níos doimhne ná focail. Mar sin féin, bhí a fhios aici nach í an chéad aoi an gleann í. D'fhan uirlisí d'aois meirgeach sa féar, postanna fáil leath-adhlactha a cinneadh. Cibé duine a bhí ina gcónaí anseo, bhí imithe i bhfad ó sin, ach bhí a láithreacht fós ag an gcábán. Bhraith Margaret í féin ag céim isteach ina scéal, á iompar ar aghaidh le urraim. Tráthnóna amháin, bhí scamaill stoirm cruachta mar shléibhte os cionn na n-aillte. Rith Margaret chun díon an chábáin a phéinteáil, ag ceangal canbháis i gcoinne sceite. Chas an Buckshot faoi na carraigeacha agus an toirneach ag scoilteadh agus an bháisteach ag doirteadh i dtreán. Ach ní rinne Margaret ach gáire. San fhásach, bhí an bháisteach gann agus cruálach. Anseo bhí sé flúirseach, ag sáithiú an úlloird. Ag beathú na hithreach. Scaip sí a lámha agus lig sí dó í a sáithiú, ag mothú a ginte. Rinne Buckshot nicker ag croitheadh uisce óna grua. Rinneamar é, seanchara, a ghlaoigh sí thar an stoirm. Fuair muid an t-aon áit nach féidir leis an bhfásach a bhaint amach. Nuair a ghlaonn an stoirm d'airigh an gleann. Phléasc bláthanna fiáine ar fud an féir i buí agus corcra. Margaret bhog iad isteach i ngrua Buckshot, ag gáire ag a fhulaingt foighneach. Leag sí bundle ar doras an chábáin mar ómós dóibh siúd a bhí ina gcónaí anseo roimhe seo. Go raibh maith agat, a dúirt sí go ciúin isteach san oíche. Bhí an tine ag crochadh taobh thiar di. Bhí an t-easpa ag déanamh torainn agus ar feadh tamaill bhí a croí éadrom. Ní raibh eagla uirthi a tuilleadh ag dúiseacht le rud ar bith ach deannach. Bhí foscadh, uisce agus bia aici. Don chéad uair le blianta, chreid sí go bhféadfadh sí a bheith ina háit arís. Fuair sí baile ar deireadh. Mar sin féin, bhí eagla fós ag na himill. Ag dreapadh na n-aillte tráthnóna amháin, chonaic Margaret marcaigh bheaga ag trasnú an spéir, deannach ag leanúint taobh thiar díobh, a chabhra ag teannadh. Dá bhfaighidís an pas caol, chaillfí a gleann. Rith sí síos ag tarraingt scuab thar ceann an chosáin, ag cruachadh clocha chun an cosán a cheilt. D'fhéach Buckshot ceann ard, cluasa ag croitheadh. Scuab Margaret a muzzle. Is linnse é seo. Ní féidir le duine ar bith eile a fhios. An oíche sin bhí sí ina dúiseacht, raidhfil ar a lap, ag féachaint isteach sa dorchadas. Bhí Paradise leochaileach. Gheall sí é a chosaint lena saol más gá. Ní thógfaí an gleann. An cábán, uair amháin briste, thosaigh sé ag athrú faoina lámha. Phéinteáil sí ballaí le plancanna scavenged, rinne sí an díon le cairt agus cloch agus chuir sí an sorn dís ar ais beo. Chuaigh deatach timpeall ón simléar arís. Oíche amháin bhí sí ina suí ag an mbord garbh, ag ithe pónairí agus féiteoga úra, Buckshot ag féarach lasmuigh, agus bhraith sí slán. Ní raibh saibhir. Ní raibh sábháilte ó gach contúirt, ach beo. Thóg sí a cupán stáin i sláinte phríobháideach. Le haghaidh dara seans, bhí amhrán gan stad an easpaidh cosúil le fracra, agus thuig sí go raibh an uaigneas, cé go raibh sé trom, tar éis an bhronntanas seo a thabhairt di. Ní dhéanadh sí riamh é a chaitheamh amach, chuir Margaret síolta a chuir Jensen ina lámha uair amháin. Arbhar, pónairí, scuais. D'oibrigh sí an ithir le hó meirgeach óna iarsmaí. Chucu iontas, bhí shoots glasa ag briseadh tríd laistigh de laethanta. Mín agus stubborn bhí sí ina glúine, deora ina súile. Fás láidir, a dúirt sí go ciúin. Bhí na plandaí seo níos mó ná bia. Bhí siad gealltanas go n-iompródh an gleann í trí na séasúir. Sheiceáil sí iad go laethúil, ag tarraingt fiailí, ag humming amhrán dís a bhí a mháthair canadh. Bhí Buckshot ag féarach in aice láimhe, ag ardú a chinn mar dá mba rud é go raibh sé ag ceadú. Le chéile, d'fhéach siad ar dóchas ag fás orlach ar orlach, sraith ar shraith, croí ar chroí. Nocht a iniúchadh uaimheanna taobh thiar den easpa. Bhí ceann amháin ag sileadh go seasta isteach i linn criostail chomh íon sin go raibh blas cloiche agus spéire air. Bhí ballaí dubhaithe ag ceann eile, tine foinsí dís snoite isteach i gcarraig. Bhí duine éigin ina gcónaí anseo i bhfad roimhe seo. Chuir Margaret an suaitheadh i dteagmháil agus bhraith sí cairdeas leis na hanamacha dearmadta. An raibh siad freisin ag teitheadh ón bhfásach, ag lorg beatha? An bhfuair siad síocháin? Chuir sí iontas orthu an raibh siad imithe go deonach nó an raibh siad á dtiomáint ar shiúl? Spreag an smaoineamh buíochas agus rogha Éireann. Bhí an gleann seo ina foscadh agus ina freagracht Éireann. Bhí sí tar éis é a oidhreachtáil, ní raibh sé aici. Gheall sí é a chosaint go fíochmhar. Chuir an chontúirt i cuimhne. di nach raibh Paradise riamh foirfe. Uair amháin agus í ag bailiú adhmaid bhí sí beagnach ag céim ar nathair róin a bhí cruinn sa féar. Bhain a stalach a bróg sula raibh Buckshot lán sciathán ag scíobadh, á thiomáint ar shiúl. Thit Margaret ag croitheadh le adrenaline, ag coinneáil gruaige a chapaill. Sháraigh tú liom faoi dhó, a dúirt sí go ciúin. Chosain an gleann í, ach d'éiligh sé mais freisin. Thóg sí doras níos láidre, chuir sí adhmad tine ard agus choinnigh sí a raidhfil gar. Gach oíche, bhí an solas tine níos teo, níos sábháilte, mar dá mba rud é go raibh an cábán féin tar éis glacadh léi. Thuig sí nach raibh sí ina trespasser a thuilleadh, bhí sí mar chuid dá scéal. Chuaigh na míonna thart agus d'fhoghlaim Margaret rún an ghleann. Bhí a fhios aici cá raibh caoirigh ag aibíocht, cá raibh fianna ag trasnú ag dusk, cá raibh an tsruthán ag rith is doimhne. Prionn sí an t-úllord, thug sí aire dá barra agus líon sí prócaí le bia. Stóráil sí féiteoga agus arbhar, chuir sí adhmad le haghaidh an gheimhridh. Bhí cóta Buckshot ag lonrú, a chorp láidir arís. Ag féachaint air, dúirt sí go ciúin, Tá rud éigin tógtha againn, nach bhfuil? Gach tasc a bhí ag snáthú níos doimhne í leis an talamh, á ceangal ní le slabhraí, ach le baint. Tháinig sí ó dheannach agus éadóchas agus anois bhí flúirse aici ina lámha. Bhí an Glen ina slánú aici. Mar sin féin, bhí uaigneas uaireanta ag dul isteach mar scáth. San oíche, bhí Margaret ina suí ag an tine, ag féachaint ar bhallaí an chábáin, ag iarraidh guth seachas a cuid féin. Labhair sí le Buckshot, ag insint scéalta dó faoina hóige, a tuismitheoirí, a brionglóidí. D'éist sé le súile ciúin, cluasa ag croitheadh ag a focail. Is tusa mo theaghlach anois, a dúirt sí go ciúin, ag cur a leice i gcoinne a mhuineáil. Bhí an nasc níos mó ná marcaí agus capaill. Bhí sé marthanais, comhluadar agus grá. Ina láithreacht seasta, bhraith sí níos lú ina haonar. Bhí an Glen tar éis bia agus uisce a thabhairt di. Bhí Buckshot tar éis cúis a thabhairt di chun maireachtáil. Ó na haillte, d'fhéach sí go minic thar an bhfásach. Lasmuigh bhí folús, clúmhlach agus fairsing. Ach gan cumhacht, i gcoinne an chroí glas a bhí sí anois ag cosaint. Shíl sí faoi na fánaithe éadóchasacha a bhí fós amuigh ansin ag lorg dóchais agus chuir sí iontas uirthi an raibh sí ag roinnt a rún. Ach scriosfadh saint an áit seo. Ba é bronntanas an ghleann ná beatha, agus d'fhéadfaí beatha a ghoid. Dúirt sí go ciúin isteach sa ghaoth, Is linn sé seo. D'athraigh na haillte a focail go lag, á séalú mar ghealltanas. Gheall Margaret go cosnódh sí rún an ghleann go dtí a deireadh anla. Ba é an t-aon bhealach chun é a choinneáil sábháilte. Tháinig an chéad gheimhreadh go bog. Bhí sneachta ag dusting na n-aillte, ach bhí an t-úllord láidir, bhí an tsruthán ag sreabhadh agus líonadh a stórais na seilfeanna. Bhí Margaret ag cuimilt ag an sorn, fillte i bpratanna, ag éisteacht leis an stoirm ag déanamh torainn lasmuigh. Bhí anáil Buckshot ag gol sa bhfuacht ach bhí sé te sa choireall a bhí tógtha aici. Don chéad uair ní raibh eagla uirthi roimh ocras nó reo. Bhraith sí cosanta. Cosanta ag an ngleann féin. Chuir sí a súile dúnta agus dúirt sí go ciúin, Go raibh maith agat. Ní raibh Paradise saor. Bhí costas ar streachailt, deora agus caillteanas ach bhí sí tuillte aici agus bhí sí á hurramú aici. Thug an t-earrach athnuachan. Phléasc bláthanna ar fud an úrláir, d'fhás an gairdín, agus bhí an gleann ag humming le beatha. Shiúil Margaret cosa nocht tríd an bhféar, ag gáire, agus Buckshot ag spladhadh lena chéile mar chraobh. Splach sí a aghaidh san tsruthán, tilt sí a ceann ar ais chun na spéire, agus ghlaoigh sí a buíochas. Shíl sí go mbeadh a scéal ag deireadh san fhásach, a cnámha caillte don ghaineamh. Ina ionad sin, bhí sí tar éis áthas a fháil arís, gan choinne agus flúirseach. Chuir sí a lámh ar fhráma dorais an chábáin agus dúirt sí go ciúin, Is liomsa anseo. Na haillte, an t-easpa, an t-urlár, bhí siad go léir ag aontú. Bhí sí baile, ach bhí síocháin leochaileach. Lá amháin, agus í ag scaoileadh an cosán, fuair Margaret brógaí úra. Phléasc an phian. Bhí duine éigin tar éis teacht go contúirteach gar. Tharraing sí brainsí thar an gcosán, cheilt sí na clocha agus chuaigh sí suas sna haillte chun an fásach a scanadh. Ní raibh aon mharcaigh le feiceáil, ach ní raibh a croí socraithe. D'fhill sí ar Buckshot, ag cur a aghaidh isteach ina grua. Má aimsíonn siad sinn, beidh muid ag troid, a gheall sí. An oíche sin, rinne sí ola dá raidhfil agus bhí sí ina suí ag an tine le scian ar láimh. Bhí an Glen ina seoda, ina míorúilt, agus bhí sí á cosaint fiú dá mba rud é go raibh fuil i gceist. Chuaigh na laethanta a lean gan aon chomhartha d'ionróirí. Mar sin féin, bhí Margaret fós aireach. Sheiceáil sí na haillte, shiúil sí an t-úllord agus d'éist sí le fuaimeanna aisteacha. Bhí eagla fós ag cnagadh. Ach gach maidin, chuir an Glen fáilte roimpi le bláthanna, amhrán éan, agus uisce ag sléibhe. Chuir sí.